Makan, makan. Garap ya, garap ya. 3 menit, Mas. Kita dulu. Aku lebih mau.